I whakahaere wānanga Matariki te Tarahiti Whakatere Moana o Te Toki i ngā rā tata nei. I whakakao rātou i ētahi o ngā mātanga mātai whetū kia rongo ai ngā tauira o te wānanga i tā te mātanga whakatere waka whakamāori i a Matariki me ōna āhuatanga katoa, arā, kia hōhonu anō ai te puna mātauranga e pā ana ki taua kāhui whetū e tohu ana i te mātahi o te tau ki Aotearoa nei. Kia tahuri ake tātou. Te mātahi o te tau, te putanga o te hinu. E mara, e ētahi o a mātou nei hui, e rima, tokorima noa iho ngā tāngata ka haere mai. I āku, i a au e kite ake ana i ngā, ngā taitamariki, ngā mokopuna, ngā whānau e haere mai ana ki te tautoko i ngā kaupapa tini o te motu nei, Me mīharo rā ka tika. Muia katoatia ana te papa mō te taumata Matariki i whakahaerehia ai e te Tarahiti Waka o Te Toki, e ai ki a Rereata Mākiha, he tohu o te wā. Kua hikina pea te taupoki, taupokina nei e ngā tini āhuatanga o ngā tau ki muri, nā, ka tukuna atu nei wā tātou nei tikanga, wā tō tātou, tō tāua reo, Ā, nē, kia, kia pērā me ngā whetū, kia maiangi ki te rangi. Me te aha, hei tā Hoturoa Kerr, e mārakerake ana te kite i te hōrapatanga o te kaupapa puta noa. Ko ngā kaupapa pēnei te noho tahi, te, ngā mahi whakamaumahara ki ngā, ki ō hoa, ō whanaunga, ō tūpuna ko ngaro atu ki te pō kua whetūrangitia, ā, te āta whakaaro he aha ngā kaupapa nui kei mua tonu nei i a tātou mō te tau e haere mai nei. Ka kite nei au i te, i te hunga Māori, ā, tauiwi ake, kei te kuhu ake ēnei whakaaro ki a rātou nā te āhua o te, ēnei tūmomo hui pēnei hei whakaoho i ō rātou hinengaro. Ka mutu, ko te pae tawhiti kia tangata whenua ēnei whakamānawatanga huri katoa te motu. Ā tōna wā, katoa o ngā tāngata o Aotearoa nei ka ka whai i tēnei momo kaupapa. Ā, kia kaua e warewarehia, he mahi anō tā tēnā whetū, tā tēnā whetū, ā, mō te oranga tinana, te oranga tāngata me te oranga o te wairua o te tangata. Ki uta ki tai, kia tae nui, kia tae ao ngā tohu a te Māori. Regan Paranihi Te Karere.